Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akka i tmeddit, ar tedwilt-nneɣ, tadwilt iswi n JSK, tadwilt Micro ouvert, akka tettwalim ar deffir, tadwilt Iniwet-d ad d-nini akken nwulef, nettuɣal-d mkul ass, akka tameddit n wass, ɣef 6 arma d 7, 7:30, ruḥ akin d asawen, anda nezmer ad d-nawi ayen nezmer ad t-id-nawi, icebba-yi-d Rebbi, icebba-yi-d Rebbi, il y a un problème, il y a un problème, il y a un problème. Surfet-iyi, waqila, il y a un problème. Tugi ad tɛeddi la vidéo neɣ tugi ad tlansi. Aywa, ulac, neɣ xedmen-d l'annonce qbel, xedmen-d la publicité. Surfet-aɣ, donc, surfet-aɣ, tella, ima tɛedda-d la publicité akkin d wamek, imahat ara ɣ-id-twalim, nwala pour la première fois i d-tekcem la publicité, voilà. Et azul fell-awen i tikkelt nniḍen, ur fhimeɣ ara d acu le problème technique i d-yeḍran dakini, icebba-yi-d Rebbi dayen, tebda l'émission, ansuf yes-wen ɣer srid akini, anda ad d-nawi ɣef leqdic n la JSK, ad d-nawi ɣef ayen d-yettilin dakini di temdint n Tizi Uzzu, ad d-nawi diɣenni isallen sya u sya ɣef wayen i nettɛic dakini di Tizi Uzzu, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, mebla ccek, ayen icuɣben neɣ i d-yerran lwelha aṭas ussan akini, d le recrutement n la JSK, mebla ccek, tebda le recrutement, d acu akken qqaren, ur d-yettbin ara ar berra, s tuffra, s tuffra, axaṭer ma ulac ad taweḍ ajewwar, ad t-yawi wayeḍ, s-d-ifk kter, c'est le mercato, d le commerce, d le marché, anda c'est les enchères, wa yessalay ɣef wa, bac ad awin les meilleurs joueurs, wid yebɣan. Ihi, mebla ccek, ayen d-yeffɣen s wudem unṣib, akkagi tura, nezmer ad t-id-nawi, nezmer ad d-nawi awal fell-as, d awal, neɣ d tagnit anda s wudem unṣib, tis-qqaren, Haddadi Tewfiq, yekcem-d la JSK officiellement, bac ad yelɛeb, c'est un milieu de terrain, yella di Lmuludya, di l'Olympique n Lemdeyya, atan yekcem-d ar dakini, donc, yekcem-d la JSK, yestenya le contrat-ines iḍelli. Ihi, ma tebɣam ad nsel i wayen i d-nnan imi yettwastenya le contrat-yakini, umbeɛd ad d-nuɣal, neɣ icebba-yi-d Rebbi akken llan, yella, il y a un problème technique, ad d-nuɣal akka ciṭuḥ, surfet-iyi, ad d-nuɣal akka ciṭuḥ, surfet-iyi, on a un problème technique, donc, fkut-aɣ akka sya ar 10 dqayeq, ar 20 dqayeq, ad d-nuɣal, nesɛa un petit problème technique dakini, ilaq ad t-nrigli, umbeɛd ad d-nuɣal ɣur-wen. Tanemmirt-nwen, ar taswiɛt.